Pargogona sa tudosan jala parimas, siluluhon ni dosa ni ama matua pinoparna, rodi sudut patuluhon rodi sudut papaton, pinopar ni akan namar sugon ni roh hadiau, alai asi do roh aku di akan namar ribu, akan namar holong ni roh hadiau, naso makalo si patiki, imasana, atong rak mengidogogo meta tua depan ni debata, lau mangulau nau bat patikne. Ali tuan debata, saya pergugu imami, mangulau nau bat patikne. Amin. Tapuji Tuhan, Sian Bukade nomor 24, ayat sada 1-2. Sibado sata martang yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogono suatu dosan perdengan bahasa doho, jala rodi saliling-liling na doa sini roham, sai mar pemuati marham di hatoton nami, jala saya unang beingot akka dosa nami, ai jojodo hai merdosa maradopon ho, jala jojodo sungguli hami rimasmu, marhiti sian pangaleson nami di hatam, ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalason nami, unang alang asin ni roham, saya urupi hami ho ali Tuhan debata hatuan nami, balua hami jala sesa dosa nami, alanya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bigima baga-bagat taringotu hasusan di dosa. Para siroha jala perdengan bahasa do Jehovah, labat tarimas jala para siroha godang, dang dibae tuita hobar tu aka dosata, jala dang dibaloso tuhita hobar tu aka hajatota, songon asini rohani ama memida aka anakna, asini rohani Jehovah di aka namakai biari ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhan, mari te bukuede nomor 100 ya lalu ayat sada.
Tabigay maturpu epistel di minggu tasadarion, ima sian pesalmen 110 sia, mamukamay siana sia sahat rodi saplonom. Tajaha memberkati soring, sian hami maparjulo. Mari hite aha tarpapotor duli lakana, molo di pahobar-hobar tu hatam. Lunga hupajop hatam di bagasan rohaku, asa unang merdosa ahu tuho. Lunga di pajojor, akka bibir sudi hata uhum, akka naruar sian pamangan mi. Saya papikir-pikirok kudo aka paritam, jala berengok kudo aka bogasmi. Ima saana, mertua maakan atumangion hatani debata, jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhata, sian Bukede nomor 260, ayat sada. Tahatidakon maha porsiatai, sona hinatidakon didongata sa porsia di sadok portipion, rak mahita madok. Au porsia di bata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natumo palangi dohotano. Au porsia Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadai, iman etibon di si Maria, nagabiga biasa tot di porbadia, andorang suabubua. Ido tuata, natman berni di banguman di silatu, na mati terpajal lo ibana di hapinar silang, na tuat tubano toru dung bitanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, la hundul pisyamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tutanoon, mangumi halak na mangulu do na mate. A porsia di todi perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akan nabadia, doh dia sasani dosa, doh dia tai namadok, mulak mangulu sogot daging halak nong mate, doh dia ngoluan nasura suda. Amin. Tabigi matiting ni namasa di uriata di bagasa saminggon. Shalom. Selama hari Minggu di tasaluna amanami inanami remaja nang naposo bulung. Tabegi matik ting namasa di huriata di Sadarion Minggu 10 Oktober 2020 sada. Sada Romawi nama ragam. Sada Goar ni Minggu ta Sadarion ima Minggu pe-20 dung Trinitatis. Topik Minggu tuani halak nama nangihon hatani debata. Dalam bahasa Indonesia, kebahagiaan mendengar firman Tuhan. 2. Permingguan di Minggu 24 Oktober 2021. Permingguan ni huriata di Minggu 24 Oktober 2021 nanang roh. Patu pautamai di gereja masuk pukul sia wita jala berbahasa Indonesia. Pinangido matu ruas ni huriata namar sakap romar Minggu
asa tahitom ma protokol kesehatan. Tolu majakon ruas parguru. Sadarion nunga dipatuh pahuriata parjakonon tu ruas parguru gabe ruas nagok di huriata di joloni sude parhalalo di konsistori adorang so masuk ibadah minggu ima tu keluarga PR Silaban inang DRJ Boru Simanungkalit sian wilayah sada. Opat pesta huriah KBP Makassar. Rodo undangan pesta huriah sian KBP Makassar di Ari Sadarion. Borhado besur resort ima situa M butar-butar esit dohot situa N boru sigalingging madohoti uloni parhalado ni huriata dohot do tu uloni dung mulak ibadah minggu. 5 bazar makanan dohot kaos ulang tahun HKBP Tamarunang. Di patupa panitia pesta do bazar makanan ima ayam gota spesial dohot harga 100.000 saporsi. Dohot kaos ulang tahun HKBP Tamarunang 100.000 asa dohot mahita berpartisipasi. Onom panitia Natal Amaina HKBP Tamarunang. Nadi hari Sabtu si Oktober 2021 dana salpu nunga terpilih nagawi panitia Natal Amaina HKBP Tamarunang aka omma guardi panitia. Ketua Nyonya Situa MH Panjaitan N Boru Huta Barat. Sekretaris Nyonya Situa STJ Marpaung SH LA Boru Banjarnahor STP. Bendahara Nyonya Situa MN Huta Julu F Boru Panjaitan. Seksi acara menang ibadah Koordinator Situa D Boru Marpaung. Anggota Situa M Boru Manurung, Situa Christine FD, Nyonya YF Sitorus Boru Purba, Nyonya MN Sinaga SE, ER Boru Butar-Butar. Seksi dana Koordinator Nyonya MH Sitompul G Boru Lubatobing. Anggota Nyonya J Marpaung F Boru Sitompul. Sesi konsumsi Koordinator Nyonya Situa S Siombing R Boru Sinaga. Anggota Nyonya Situa TR Sianturi R Boru Tasowit, Nyonya Situa CH Siombing SE R Boru Panjaitan, Nyonya Situa D Hutapea P Boru Siregar, Nyonya Situa Huta Galung Boru Lumban Tobing. Dohot sude punguan ina HKBP Tamarunang. Pitu papungu pelia tujolo. A Sadarion papungu pelia tujolo dohita marhiti amplop bahen tu fakta lahu mendukung kegiatan pesta ulang tahun ni huriata. B papu pengilat tujolo dohita di hari Minggu 24 Oktober 2021 dan neng rong bahen tu fakta tu diakoni ni huriata. Walu kegiatan perlombaan bernyanyi anak sekolah minggu. Diberitahuan kepada semua orang tua anak sekolah minggu agar mengikut sertakan anaknya dalam perlombaan vokal solo dan fashion show pakaian adat dan budaya Batak anak sekolah minggu di hari Minggu 7 November 2021. Adapun lagu wajib yang akan dilombakan ialah A. Untuk orang 1 umur 0 sampai 6 tahun dari buku ND nomor 550 ayat 1 Tangakku Namet Med. B. Untuk orang 2 umur 7 sampai 9 tahun dari buku ND nomor 848 ayat 1 Dison Adong Hubuat Tuhan. C. Untuk orang tolong umur 10 sampai 13 tahun dari buku ND nomor 547 ayat 1 Loas Rotuau Dakdanat. Sia pertanian wilayah. Tapatu pama pertanian wilayah di Bagas Tabe di hari Selasa 10 Oktober 2021 pukul 10 sia 30 naneng ro. Tongoson ni huriata do acara pertanian ani tu WA wilayah. 10 menjaga kebersihan gereja. Dihimbau kepada semua jemaat agar kita turut serta menjaga kebersihan di dalam gereja dengan membuang sampah masing-masing ke tempat sampah yang telah disediakan. 10 sada ruas Namar Sahid. Parhalado doho sudi ruas ni huria KBP Tamarunang manangyakan ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya itu hatama namang aleon hama melumon dohon hai pason.
Molo adong sian ruas ni huriata na marsahit di Jabu manang di rumah sakit, asa di Papua tu parhalado manang padita. Ruas na marsahit na parjolo iin Borusyanipar perawatan di rumah, amang MUhu Tagalung perawatan di rumah, amang Reja HW Silalai SPI MM perawatan di rumah. 12 ruas nomor ulang tahun. Parhalado HKB Tamarunang Pasaton selama ulang tahun tu ruas ni huriata nomor ulang tahun siang tanggal 10 sada sahat tu 17 Oktober. Saya tu hatama namang alehon pasu-pasu dot gajang ni umur suang-songoni nang hai pason. Ruas nomor ulang tahun na parjolo Sipa Teresia Margaret Borusitopul tanggal lahir 10 Oktober sian wilayah Tulu. Paduahon Sita Wulandari Borumar Paung tanggal lahir 10 Oktober sian wilayah Tulu. Song natar surat di Poda Tulu ayat 16 di tangan na siamu do gajang di umur jala di hambirang na do hamoraon do hamuliaon. 10 Tulu ulang tahun Pardongan Saripeon. Molo adong sian ruas ni huriata gawe Tamarunang na patupaon ulang tahun di Pardongan Saripeon. Huriani akawi Tamarunang pasaton selama ulang tahun Pardongan Saripeon turuas nama ulang tahun siang tanggal 10 sada 1 10 Oktober. Saya tu hatama nasi toktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga tu keluargai. 14 ruas naro tu parmingguan di ibadah minggu tanggal 10 Oktober 2021 di huriat tahun 120 halak. 2 Rumawi Parhepengon Parhepengon ni huriata boy mataber yang ditikting Parhepengon adong dihitabi. Songoni ma tikting ni huriata di bagasan mingguon tatangnya koma asa gabi pasu-pasu dok lasi di roha dihita terlumu bi gabi hamulion di goar di tuhata. Amin. Tapuji tuhata sian buku ede nomor 20 lalu ayat sada doh dudna laspa pilihan meta pilihan sada A sada B doh pilihan paduahon.
dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mengaramoti akati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamu kadongan nasahuria namar minggu di gereja dot namar minggu marhite ibadah online tabukama turpuk jamita di minggu tasadarion di Evangelium Lukas bidu 10 sada ayat 20 pitu dohot 20 walu. Lukas bidu 10 sada ayat 20 pitu dohot 20 walu. Lukas pasal 11 ayat 27 dan 28 hujau kami mah di hata Batak di Dokma Songonon. Dina makatahon hatai ibana di pagogo sada poropuan sian tonga-tongani natoropi masuarana ninnama mandok ibana mertua ma nama nobuhon jala na pabagot ho alainin na ibana ma martua ma akan nau bege hatani dibata jala na upeopsa ima hatana hamu akadongan mau letas sukun diri tabe boha di Arisadarion nong tutudo hamu mertua. Apakah saudara sudah bahagia pada hari ini? Apakah saudara sudah senang, happy pada saat ini? Atik adong do dihita narotu gerejaon dot namar minggu via ibadah online non naragu-ragu dope ibana halak namar tua. Dia ragu-ragu kalau dia orang yang berbahagia. Kenapa? Karena sudut pandang tentang kebahagiaan itu sekarang yang mungkin perlu diperbaiki. Bohado kadongan saha porsial nong tutudo au rabdohot hamu marlas niroha mertua tadok majo di parmingguat tahun mertua dohamu di parkerejoanmu mertua dohamu di keluargamu manang sodapot tadope hatuaoni sodapot tadope lasni rohai jelaido noeng ojahani hatuaoni halak Batak nga takas taboto situluhai hamoraon hagabeon dot hasangapon ima ojahan. Orang Batak itu kalau bahagia kalau sudah dapat 3 hak hamoraon tentang kekayaan, hagabeon tentang anak-anak atau keturunan, hasangapon tentang wibawa atau kuasa atau jabatan. Coba kita uji dulu tatak kasih maju taringutu hamoraon naung tutudo akahalak nagok hamauraonna nunga halak na mertua ibana dohonon. Betulkah orang yang sudah banyak hartanya taringutu hamoraoni naung tutudo ibana didok halak na mertua naung tutudo nuai kalak naung gabe di keluargana didok mai halak na mertua ay godang do nuai akana marukil lakana toras buasa marukil lo hamong masa marukil lo hinong imada kana kokku si nomor 2 si nomor 3 sia pudanon sia kanganon songon namaol do diurus ngagodang poda di dok ngagodak kata di dok alai tong do dak maruba budang do tutu aka parukilon ya kana tua-tua tua kaya nakon ngadu ujung tanduk beamang pandita nami kuliah nasida alai sedi baik po datu son dakya dioloi dakya ditangihon saya naing hatana do nasaut parukilon mai di tonga-tonga di keluarga bagodang dor tutu akahalak nasangap di jabatan. Banyak orang yang sudah tinggi kedudukannya di satu perusahaan. Apakah betul sudah menjamin dia bahagia?
Jangan-jangan dengan jabatan yang tinggi itu dia semakin gelisah. Ada apa ini? Ketika saya menduduki jabatan yang tinggi, kok kayaknya nggak enak perasaan saya. Kayaknya kenapa begitu, kalau saya mimpin rapat, kalau saya bekerja, kok kayak ada sesuatu yang tidak menyenangkan dalam hati. Atong boy madohonota hamaoraom hagabeon hasangapon ojahan ni hatuau ni halak batak, ternyata tidak menjamin kebahagiaan yang kekal untuk hidup kita. Asa iko mulai menenget-nenget berubah pola pikir tahamu kadongan. Alanga mendarah dagingon si toluhaon. Ikon sangap mau, ikon mamora mau, ikon gabe mau. Ujungna mau ludang dapot si toluhaon gabi padelean mak. Gabe partangisan nama. Idu nakingan hudok hamu kadongan saha porseon tohodo tutu nong martua hita jalan melota sukun musim maring teringot terpukon neng dihamudo nuaeng hatuaoni neng dihamudo nuaeng gabe halakna martua hamu molo neng diau molo neng dihamudo onman waeng ojahan hatani Tuhanon asa tabereng mak. Kalau saudara betul-betul mau hidup bahagia, ini firman Tuhan ini adalah kebahagiaan yang sempurna. Didok nakingan martua mak nau bege hatani debata jala na upeopsa. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan memelihara. Sebenarnya perkataan memelihara itu belum terlalu kena dia dengan kata upeop, karena dia belum tegas dengan kata memelihara. Alai mau lo didok upeop mameop, bohama mameop. Mameop berarti dia menyimpan, memegang. Martua mahalak nau bege yang mendengar. Berbahagialah orang yang mendengar dan yang memegang firman Tuhan. Moidok nau mameop nunga dihak kamibana mangulahon, nunga dihak mameopi laho manangihon, bagas do pangatusioni mameop. Nang pesipata rupani hamiaka parhala doon aladang pola terlalu mungkin konsentrasi mulu amang situasi ombing naking nilai 100 di menang di pertangyangan ada pola takas subere kamera agedai bartua mah halak nau bege hatani debata jala na mangula hossa jala na tutu ala ngabingung ibana marageda rupani di pagajang ma cukup maholan hata bartua mahalak nau bege dohot nama meop ala naung dihak kami do manangihon dohot mangulahon. Ido huduk nakingan kalau kata memelihara itu sebenarnya kurang kena dia. Harus dia dengan memegang. Hamu akas donga saha porsion ido didok ditrupuk tasadarion. Hatani debatado gabe sitiopon di ibana. Hudok hata sitiopon. Martua mahita molo hatani Tuhan gabe sitiopon dihita. Martua mamolo hatani Tuhan gabe panggonggom dihita. Martua mamolo hatani dibatai gabe raja di pikiranon, raja di simakudapon, raja nang dia kaulauta. Martua mahita ido ubahen molo halak naung mameop hatani debata haruar masian ibana parbueni hatani debata haruar ma ala naung di peop ibana do hatani debata haruar ma hatana pe hatani debata ma pikiran na pe pikiran ni debata ma
parulaon hatani di batana ma dang na mertua songoni hama kadongan banang na pogus pe ibana banang na maol pe ekonomina banang dang gabe do pe keluargana banang dang sangap do pe kerejona manang na kontrak do pe ibana di perusahaan manang na maol do pe ekonomina lani covid alai ala naung di peop dia sudah memegang firman Tuhan dirajai maibana marhite hatani debata mau lihat tema Tuhan di gonggomi ma nion pikiran naon gebedang seteres be ala naung Tuhan ni man miop ibana karejo pe ibana manang songo dia pe par kerejon na tutu manang hamaulo ni perekonomi ni keluargana semangat ibana ala naung ditiup ibana hatani debata. Pertanyaan, apakah orang yang mendengar firman Tuhan sudah memegang firman Tuhan? Belum tentu. Banyak orang yang rajin mendengar firman Tuhan, tapi belum tentu dia memegang firman Tuhan. Jangan-jangan kita juga begitu di sini, kan begitu? Datang kita ke gereja, dengar firman Tuhan, tapi kita tidak mau bertumbuh dalam firman Tuhan. Itu makanya saya sering menyinggung dan saya sering melihat kalau ada naposubulung atau remaja yang melihat matanya ke bawah ketika pendeta berkhotbah, sudah free fire itu, sudah Mobile Legend itu, karena sudah konsentrasi dia ke situ. Dia dengar firman Tuhan, dengar betul dengar, takas do parminigian nadengi takas, tapi belum tentu dia memegang firman Tuhan itu. Mari suang nai hamua kamang hamua kainang akanggi kuna posubulung remaja mari suang nai moloro hamu tu gereja ledang peop hamu hatani di bata jala molidok upeop dang nama dok ikon apilon masude hatani di bataon ikon diapil sian sada Musa sahatu pangukapon ikon diapil mahapal mati dangi maksudna aya dong do halak na manjago mangapil hatani di bata di boto ibana do hatani di bata tarsuat di son tapi belum tentu dia hidup dengan firman Tuhan itu, belum tentu. Untuk apa saya jago menghafal ayat-ayat tapi kalau saya tidak menghidupi firman Tuhan ini, belum tentu. Bukan saya katakan tidak perlu menghafal ayat Alkitab, perlu, tapi lebih perlu lagi kalau saudara hidup dengan firman Tuhan ini. Itu dia. Kalau saudara mau menghidupi firman Tuhan, kalau saudara mau memegang firman Tuhan, itu lebih penting daripada kita mengetahui ayat-ayat Alkitab. Saudara hiduplah dalam ayat itu. Alani makadongan didok molohata martua berbahagia itu dari makarios. Bahasa Yunaninya makarios. Kalau dikatakan berbahagia itu beruntung, selamat, mujur. Jadi orang yang berbahagia itu adalah orang yang beruntung. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan memeliharanya, berarti kita adalah orang yang beruntung. Jadi jangan katakan saudara tidak beruntung pada hari ini. Saudara, kita semua adalah orang yang beruntung karena kita sudah mendengar firman Tuhan dan kita memelihara firman Tuhan. Jadi kalau ada yang masih ragu-ragu dia apakah saya bahagia, saya katakan Anda bahagia. Kenapa? Karena saudara sudah mendengar dan memelihara firman Tuhan. Saudara beruntung. Itu dari kata makarios. Kenapa kita beruntung? Kenapa kita selamat? Kita berbahagia karena kita menyadari bahwasannya Allah benar-benar mau berbicara kepada kita. Itu dia keberuntungan kita. Kita disebut bahagia karena Allah benar-benar mau berbicara kepada kita. Luar biasa itu. Halak namar tua do hita mo akadongan molo makatai de bata tu hita. Halak namar tua do hita. Nian unang saya tak pikiri songo dia do makatai de bata tu hita unang songot perjanjian lamai ro de bata tu si Musa. Musa. Sojo. Inganan nabadia don waeng. Inganan mi. Pitor bertatap muka matutu
debata dosi Musa dak songoni snueng unang sedohonota Allah berbicara kepada kita pitur Roma debata itu kamarta pitur songoni ma komunikasi songona tapi kiri dang songoni. Allah berbicara kepada kita melalui firman Tuhan, melalui khotbah, melalui alam semesta. Itulah cara Allah berbicara kepada kita. Allah berbicara kepada para mahasiswa, anak-anak sekolah, melalui orang tua, melalui guru, melalui dosen. Atik tungadong doa hauranganmu ditegor ma. Ima cari di batalaho, mama kulingi hamu, aka mahasiswa, aka persikola. Oleh karena itu kita adalah orang yang beruntung. Kalau Allah masih mau berbicara kepada kita, dan kita adalah orang yang beruntung ketika Allah berbicara kepada kita, kita tahu apa yang hendak dikatakannya, apa yang hendak diinginkannya. Itu dia. Molodung do makatai debata tuhita, tabo toma, dia matutu. Na di halomohon debata, dia matutu ni hadiah sogoon debata. Hamuna kadongan sahuria alani fokus di trupukon ialah kepada apa dan siapa, bagaimana dia berbahagia dan kepada siapa fokus dia berbahagia. Meskipun bahagia itu sebenarnya banyak referensinya, banyak itu pemahamannya. Ada yang mengatakan bahagia ialah ketika dia sudah keluar daripada kegelisahan ataupun kekhawatiran, ketika itulah dia sudah merasa bahagia. Bahagia ialah pusat daripada semua yang ada dipikirkan. Itu adalah kebahagiaan benar. Secara teoritis itu benar, tetapi secara teologis odo dari dokna halakna martua dohita molo bege jalan nama meop hatani de batong hatua uni hamu kadongan tatiop ma mangula mahamu dung mameop hatani de bata ido didok molo halak naung mameop hatani de bata manang AHP si bahenon natu gereja dak pola maruk kilibana, dak pola gabe ragu ibana, atik na gabe pogos dua molo mangalu tu gereja daong dang adok kalak na pogos molo mangalun sileon-leon tu gereja gariada gok pasu-pasu ni ibana molo olo ibana marsileon-leon tu gereja. Deko kita ma alani halak naong mameop hatani de bata dang pola ragui molo mangaleon sileon-leoni tu gereja ai matutu alananya ala naong diojer hatani de bata do ibana dia sudah didorong, dia sudah diberikan kuasa oleh firman Tuhan untuk memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Ai mada tutu alani covidon tutu dodong covid aledak pola gabe maruk kilibana dak pola gabe penghambat ibadah lahu marsileon-leon. Itu makanya saya pernah menekankan bahwasannya orang miskin pun bisa memberi. Kemiskinan tidak membatasi kita untuk memberi. Hamu kadongan atong naniojar ni hatani di bata mahita alanong tapeop alanong digonggomi alanong dirajai hatani di bata mahita ulahon mai lao mangula hamu manang di dia pehau mangula lao borhat aka angginami sikola minggu remaja na pasobulung lao marsikola manang lao kuliah lao borhat hamu akamang akai nang tu kantor manang nomor 33 manang berwira swasta niojar ni hatani di bata mahita lao mangula kaulaun amin martang yang mahita. Ima tutu Tuhan halak naum bege jala halak nama meop hatan debata ido halak na martua na selelengon hami mamikiri hatuoni maulodung gabe keluarga nami maulodung sangap maulodung mamora HP sasiktong nadang boi i
laho menjamin hatuao nasitong ay adong do HP limit hatuao na adong di Portibion adong do batas alay hatuao nasitong hatuao na hot holan di ho holan di hatam na badiaido atong mau lihat tema Tuhan naong hupeop haminuaing hatam naong hupeop haminuaing ho Tuhan asahoma mangarajai roha nang pikiran namion parmidegian namion simakudap namion parulaon namion asa saluhut na Tuhan marparbue hatani di bata mahami tutu halak na martua do hami HP molodung do nong miyak ko Tuhan jala hami mian di bagasak ko ida tatap ruasmu hakayo pita marunang na ibadah online dohot offline pasu-pasu ma Tuhan disudiaka parkerejoan amanami inanami rodi na pusubulung manang di dia pe akaros di huriam lahu mangula kaulaon pos rohanami tukoma mangaramoti tukoma menjadi akan nasinuan ruas ni huriami marhite parkerejoan na gok pasu-pasu di tonga-tonga keluarga gok pasu-pasu di akahumaliang gok pasu-pasu nang di tonga-tonga ni huriamon porsedo hami manang dia hamaolon manang dia ka parukilon tongon di covid 10 na masa di Portibion di luat namion dang gawe pangabati di hami laho paconoko diri tuho geriada aka pergumulan nami mambahen lampang lama toras lam dewasa hami laho mengadopi akasya dopan nami ale Tuhan di dahodo ruas di huriam na di bagasan hagalioni pamatang iin borusya nipar tatap ma nasida amanami silalahi tatap ma amanamion lehon hamalumon pasu-pasu akaubat si panganon nang di pengobatan lanjutan homa Tuhan na mangaramoti amanami MU Hutagalung homa Tuhan na mangaramoti nama masu-masu proses pengobatan nasidape homa Tuhan na mandungani Tuhan songoninang di ruas di huriam na marulang tahun Ziva Teresia Margaret Borusitopul inanami SWD Boru Marpaung Nyonya Sinaga di dua ruasmon hupa gokopo kami ma asahoma mamasu-masu nasida lehon na pinangido ni ruasmu di parakonon manang tu sisifa di parsikolaan songoninang di ruas ni huriam na bergumul di parumah tanggaon na toras na maol mengurus akadak danak songoninang di aka suami istri nang di aka keluarga na paimaimahon pasu-pasu parnakonon manang dia pe pergumulan ruasmu Tuhan toktong porsea hami disi kita tetap hodo dasida dijagai ho ditorangi ho rohanang pikiran nasida marhiti todim nang akan apo subulung nami tutu nong tikina laho berumah tangga be nang akan rosti huriam nasoda potang karejo do pena pos rohanami Tuhan nang ipe ramutan mudo luat nami Makassar provinsi Sulsel negara nami Indonesiaon panggonggomi nami manang di dia penuai aka amanami inanami na ibadah online di luat nasidabe ale Tuhan pos rohanami aka panggonggomi nami toktong diramotiho jala mulia tema nunga di Jakon huriam gabi ruas nagok keluarga amanami PR Silaban inang DRJ baru si manungkalit rap sudia kayak nako nasida pasu-pasu ma Tuhan
dia ka ulaon siganu pari, dia ka usaha nasida, tiga-tiga nasida. Porsea hami keluargaon ruas na burju, ruas na ulo mangalehon dirina tu debata. Songoninang di pesta HKBP Makassar di Minggu Sadarion nang IP Tuhan. Kutangnya ko kami do, alarap do hami di resort Sulawesi Selatanon, dohot do hami tutumar pesta di hari Sadarion. Pasu-pasu matuta sadenggan madalan ulaun pesta nasida. Aka panitia natalamaina naong terpilit sudia ka ina namion didukung tuaka manami di kategori ama asahoma Tuhan na masu mengaramoti aka panitia nami natal amaina nang panitia pesta ulang tahun ni Huriam dohot gotilon HKP Tamarunangon nunga segala upaya diulahon di bana Tuhan lahu mengalui aka sinamot mendukung operasional ni gereja tangyang nami Tuhan pargogoi ma lehon hahi pason pasu-pasu sudiaka perkerejuan na aka panitia nami tutu nang sudai tahe aka rosti huriam naung dohot manupahi ulaon ulang tahun dohot gotilonon pos rohanami di paula kodo lubi sian na pinasat nasida tu huriamon marhite hai pason dohot marhite na masu-masu aka perkerejuan. Songoninang dia karos di huriam naung mengalehon pelian tahun dohot ucapan syukur homa Tuhan na mengaramoti atau saya di homa Tuhan tangyang elek-elek nami marhite Yesus hai martangyang. Amin. Terpuji Tuhan ta, merite buka de nomor 820 ayat 1 na tapapung mapilata 7.
patangyakon ma peliata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut silon leho na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siya na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asahu para siya kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to di masalam hutadahami godang ni silon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mulyati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang say pinorbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Salam sehat madihita.